Birheng pepanuanan ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Patulunan mi, Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Idua mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi, Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Idua mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Indu ning Divina Grasya, mu isaup mu kekami. Pie mu saup mu kekami. Ipanalangin mu tamu yayaklas mu, Maria, mitmu ka king grasya, ot kalugud mu kekami, kang Jesus ilapit mu kami. Maria, Ninu ika, isaup mu alang angga, O Indu, ilapit mu kami. Virgen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus. Siklaud tamu ngan pu. O Salutaris Hostia, quae caeli pandis ostium, bella premunt hostilia, nobis Domine, in patria. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni at kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni at kapilan man. Ing lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mete ka, Jesus ko, dapot ing sibul ning bie, minagus ya para karing sablang kaladua, at ing dayat malat ning pakalulu, mibuklat ya para king meto yatu. O sibul ning bie, alang anggang pakalulu ning Dios, kaulan me ing mabilug a yatu, at itugtug mung lubus ing kekang sarili kekami ngan. O daya at danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus, antimong ulu ning pakalulu na para kekami. Manalig keka ke pu, manalig. O daya at danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus, antimong ulu ning pakalulu na para kekami. Keka ke pu, manalig. O daya at danum a sinibut king sagradung pusu nang Jesus, antimong ulu ning pakalulu na kekami. Keka pu, manalig. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristo, a Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring katawan, ampo king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Para king kapamayaran da ring kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Para king kapamayaran da ring kekeng kasalanan at kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Para king kapamayaran da ring kekeng kasalanan at kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Para king kapamayaran da ring kekeng kasalanan at kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampon ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Para king kapamayaran da ring kekeng kasalanan at kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu. Keka ke manalig. Talakad tamu pu. O Banal a Espiritu, manatili ka king pusu ku. King grasya mu pakalulu, ning pusu ku, katwang e. O talapa, matula mi, ababie nang ing Dios kekami. Sibul ning lugud at ning bie, apagbangalan mu kami, apagbangalan mu kami. Kapurian king Ibpa at king Espiritung Santo. Regalu mu ampon kalam kekami, Ginu, ibie mu kekami, Ginu, ibie mu. Siklaud tamu pu. Daraun tamu ing kekatamung sarili king Ibpang atsu banua, kapamilatan ning kakamal-kamalan nang sugat ning kekatamung Talapagligtas, ing Ginu tamung Jesucristo. Uman mila ding sugat mu king sagradung buntuk mu, king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mila ding sugat mu king sagradung bitis mu, king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mila ding sugat mu king sagradung kaili mung gamat, king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mila ding sugat mu king sagradung wanan mung gamat, king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Uman mila ding sugat mu king sagradung katalindikingan mu, king mipnung lungkut at pagsalbat, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Yabe tala ding makatuking kapagnasan. Para karing anggang pamilya, ding e mibait, ding magdusa ampon ding maluka, at ding makatua. Para king kapagnasan na ning Santo Papa, ding paring Kapampangan, relihiyoso at relihiyosa, ding mamamate at ding maldang kaladua king purgatoryo, at ding makapasubali tamung kayaduanan. Pamanising kasalanan. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisian ku mangapagpitkilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka. Ginu, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku, tatantu kung magkumpisal ampon daptan ing utus at parusa ning Padreng kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat ngeni, yayawad kung patawad keka, layun maniwala kung masakit king e mu ku salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin king Banal a Espiritu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, ume ka keni at alilan me ing lupa ning yatu. Datang kang agad-agad, datang ka kareting tauling panaun. Ume ka keni ngening miras na ing maragul a kapagsubukan. Ume ka keni at idala mu kekami ing kekang kaduang Pentecostes, ban kanita ring kekaming mata akit da ing pekamaragul mung mala, iya pin ing bayung banua ampon bayung yatu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua ampon king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Kigli ya lalang ning Espiritu Santo, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karin king infierno. Inyang katlung aldo, sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin subli ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan ning sablang tau, ampon king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ding misterios king lungkut. Ing mumunang misterio, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. Ing kaduang misteryo, ing pangakorona nang suksuk Jesus. Bat nang Jesus. Ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing katlung misteryo, ing pangakorona nang suksuk Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ikapat a misteryo, ing pamumusan nang Jesus king krus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, o Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kalimang misteryo, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, mikalat ing epektu na ning grasya ning milalablab nang lugud king mabilug a ketawan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, ligtas mu ke king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ume ka keni, O Banal a Espiritu, kapamilatan ning masikanan nang pamamilatan ning milalablab nang lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria, a kekang pakamalan a esposa. Talakad tamu pu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exsules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesus, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan mi sang daptan ing kalamnan da, at layung kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pamisan metung a panalangin, itamu ngan pu. Mananu na sanang ding bitis tamu maglakbe lang agnan-agnan. Mananu na sanang ding gamat tamu mibuklud la king pamisan metung. Mananu na sanang ding pusu tamu tumibuk la king metung a indayu. Mananu na sanang mikamasaya lang pamitugma-tugma ding kaladua tamu. Mananu na sang panimanman tamu miyagum ya king metung mung diwa. Mananu na sanang ding balugtug tamu makiramdam la king katahimikan. Mananu na sanang malaso la king pamisan metung king kekatang panlalawe. At mananu na sanang ding kekatamung labi magparalampu la king kekatamung Ibpang atyu banua, miyabe-yabe kamtan ing kekang pakalulu. Panalangin para king pamipalaganap king milalablab nang lugud. Nuan a Birhen Maria, kekaming Indu, ing lugud mu king Dios at ing lugud mu kekaming anak mu alang kapara. At uli nita, daraun mu kami king dibinung Anak mung i Jesus king krus, para king kapatawaran karing kekeng kasalanan king alang anggang Ibpa. Uli na niti, kamtan ing kaligtasan, at para karing sablang maniwala kang Jesucristo, kamtan ing alang anggang bie. Pagnasan ming anak mu, king mipnung kapanaligan kekeng pakamalan a Indu, kayantabe ning milalablab nang lugud ning Imakulada mung pusu, at kapamilatan ning Banal a Espiritu, na palablaban mu la ding pusu mi king ganap a lugud king Ginu, at karing para ming tau. Saupan mu kaming apalaganap ining banal a yapi, karing anggang taung ating mayap a pilubluban, kapamilatan ning milalablab nang lugud, matda ing api ning kamua king mabilug a yatu, at i Jesus, ing Prinsipe ring kapayapan, yang maging ari at sentro karing balang pusu, king sakramento ning keyang lugud, karing luklukan da ring kekatamung altar. Amen. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. O Imakuladang Pusu nang Maria, lubus king ganaka, ipakit mu kekami ing kekang lugud. Mananu na sanang ing milalablab nang lugud ning kekang pusu, tipa karing balang metung at metung. Kaluguran da kang lubus ding king sabla ming pangatau, itanam mu ing bini ning tune lugud karing pusu mi, ing matapat a debosyon. O Maria, mamu at malam a pusu, ganakan mu kami potang makalugmuk kami king pamikasala, kapamilatan ning lugud mung Indu at ning Imakuladang Pusu mu, pakayapan mu kami karing kekeng kaynan at kakulangan. Ipagkalub mu kekami ing grasyang akit mi ing malam mung lugud, Indu, at ibayu na kami ning milalablab nang lugud. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talaingat ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung, keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang agpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at panlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Panalangin king Santo. Munta tamu pu king page 10 na ning nobenaryo. Panalangin para king kapagnasan na ning Santo Papa. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu para king pamakiramdam king mensahe na ning Indu tamu. Page 26 pu. Pamakiramdam king mensahe na ning Indu tamu. Ding pakamalan kung anak, Atatulus mu na ngeni ing tagum lambis anting ima para karetang sablang anak ku. Lalantad ku ing kakung sarili, lalu na karing musmus at ayalang malit. Nung balu mu mu sa, nung nu anti ing pamaglugud at pamapakamal ning pusu kung ima, king kalinisan na. Iti metung yang kabanalan a mamuklat karing pusu, ban tanggap e ugaling pamanagus ning lugud ku, at pepalyari karela ding pamanakit kanaku. At damdaman king sarili ra ing pangaatyu kung kayabe ra. Iti ya ing panaun a nung kapilan ku la lalapit kanaku reting mipasubalyan a kaladua, ban keta mayampun la at mipaglualu king uli ku at uli ning Anak kung i Jesus. Ding sablang masakit at magkakasakit, deti man anak ku lang makapasubali, ipaganaka ku kekayu ing ulaga ning kasakitan at ning kapangakaministilan ning pamagpakasakit. Dapot makapaigit kesa karing aliwa, ding pakamalan kung anak, ila pin ding pari. Nung apapanasakit na la ning kasalang ku, anti na nya namang apapanasakit ing pusu ku. Iti paintulut ning Dios, alang-alang karing mangaragul nang tangka at e pamiras king kekayung kamalayan. Makanyan man ining sugatan at malugmang pusu ku, sasadya na ing pekamaragul diling pangabalik ding mengalili at tuge-tuge a anak kung pari. Alang-alang kaniti, bebendisyunan ku da kayu king e ugaling paralan ikong sablang pari ning kakung kilusan. Ikayu ing makapaldan a balsamu kaniting sugat ku. Ing kasngawan ku, busal niting maragul a kalungkutan. Ikayu ing kasangkapan a pinili kung personal para king maragul kung tagumpe. Pibulayan taya pu ngeni ing kekatamung dimdam. Magbalik tamu pu keng page 10. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Birhen ning Fatima, Indu ning Pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan ning kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag. Ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili, ing pamagbalik lub a tutu nang aduan ning ebanghelyo, pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanumang pangapakat karing sarili mi, ampon karing malalaguang pamakipag-ugnayan king yatu, ban kanita, kalupa mu, atyu kaming bukud mung paratupad king kaburian ning Ibpa. At ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu, at mapamakalulu, ing kekaming bie ampon ing kekaming pangakristianu, ban kanita gamitan mu, agpang king kekang tangka ning kaligtasan. Kaniting oras ning pamagdesisyun a tutung maragul a ulaga para king yatu, mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampon pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia, ampon king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampon ing pamibie-bie maluka, antimo ing aduan ning ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla, inggil king pamanupad karing utus ning Dios, ampon king pamagsane karing kayapan Kristianu, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos ampon karing kekaming pari, ban kanita makapitangka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa a a pabie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisan metung, king pamanalangin ampong pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanlualu. At katataulian, angga mu ring agyu mi, ipangaku mi nang tairan mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyun keka, king kamalayan ning ing ateismo papasari na, ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya, at linub na king banal nang templo ning Dios, ing kaumisan at kalapastanganan, at makanyan mu naman ing dewakan ampong kasalanan, lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatas mi la ring kekaming panimanman, king mitmung kapanaligan keka. O Ima nang Jesus, at kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu. O mapamakalulu, o malugud, o Birhen Mariang mayumu. Amen. Talakad tamu pu para king kapitung aldo ning nobenaryo, parangal king Indu ning Divina Gracia. Indu, dalangin mu ya ing lulutang king dusa. Pablasang ining kabiayan nang ibusal kening sigwa. O Indung Birhen, O Maria, mipnu ka king grasya. Aku pu ing magsakdal keka, ampunan mu ku sana. O Indung madamdaman mu, manigapung aklis ku, saupan mu ku, saupan mu ku, angga king babo. Siklaud tamu pu. Antipona. Nga mu na keni, O Espiritu Santo, agtangan mung sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu, at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka. Ilugud mu kekami king pabiasnan na kesa niting mayasabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid, at numabang kabang kaba king keya pamakitutula, king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisian ku mangapagpitpilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ika ing Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampon lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku man magkonfesar, ampon tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning Padreng kalili mu, king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawaran, uli ning pamaylasa at pangamate mu king krus. Amen. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritkan kasalanan, a ibat na king kamumulan, ang kisap malinang kang alang ditmang dungis, o maligayang Birhen a mipnu king grasya, Indu ning kakung Dios, at Reyna da ring angeles at santos, king mipnung kapakumbaban, pupugayan da ka pu, at gagalangan anting Indu ning mengabus kaku, at king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsinta, gumalang ampon magdaun lubus keka. Uli niti, panigapu ku pu keka, ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka, kaniting nobena. Ika pin, o kalinis-linisan a Maria, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti, matulid pin bina, ing payampun kung dumurup keka, ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan ining pakalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan, uyab na nita, e mu malyaring e patpitutulan, tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan, ing igkas ku keka, O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Amen. Talakad tamu pu. Mariang alang dungis, tanging mu na, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe laban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan iti yatung tipakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Parangalan mi kekang kalinisan, ing Dios Anak, ikeng pakaluan, panbalu mu ke sa Indu ming alang, saupan mu kami angga king kabilang. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan iti yatung tipakan mu. Iyatyat mu, gamat mu kekami, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king kabanal-banalan a Birhen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampon alangat nang sibul ning eganaganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampon ning kabud grasya, i Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka naman indu na ning meto ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampon ning bie, ning pakalulu ampon ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku deng mata mung mapamakalulu. Lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamakikaluguran king kaladua't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam a pamanatili angga king katataulian. Katampat mung ika, o Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin, paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, a pakirasan ku sa king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan pung taimtim king lub ing grasyang kaministilan yu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, pibitasan kung apakiabutan king diwinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku. Ba keng asuyuan ning Dios king mipnung katapatan king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan. King anti kaniting paralan a papakit mu kanaku, ngening ika ing kabud Indu ning Diwina Grasya, at aku naman ngening apangaintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangnan ke sa ing maligayang dake, a purian da ka karin banua. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kapurian. Kapurian king Birhen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang laiguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangaintuliran ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pameramdam king atin katau mu man, karing e pabilang a migsantung king kekang pakalulu, minyawad king mal mung pamanampun, a sikwil mung e mu no salingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku murin lalapit king mal mung arapan, O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu pu sang apianan. Amen. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios a manibalat sisiyasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mu i Santo Papa Francisco, a inalal mung pastul ning mabilug a kabinyagan. Pagamu-amu mi keka king luguran meng grasya, ba nong pakasngawan king amanu ampon pakalulu, king mayap nang alimbawa ding panibalan na, angga na king mirasya sa king sadsaran king bie alang angga, kambe da ring obehas a peniwala mu keya. Amen. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios a santungan at tepangan mi, ampat mong ika pu ing panibatan ning pakalulu. Pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampong pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami iting kayaduanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Panalangin para karing pari. Para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia, papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang aus, ban dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mu sanang iubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Amen. Siklaud tamu ngan pu. Tantum ergo sacramentum veneremus ternui et antiquum documentum novo sedat triduum. Praestet fides supplimentum sensum defectui. Genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus sana virtus quoque sit et benedictio. Dinan mu kaming tinape ibat banua. A panibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan, pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat ming pamanatbus king metung ketawan, king mitmung kapanaligan, paspasiag mi iting misteryu king sakramentu ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dakul alang likat ing bunga ning depat mung pamangaus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Mipuri ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligayan a banua, pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing maligayan a pangadala banua, kaladwa't katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Virgen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu king Niño Jesus a anak mu. Bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Atulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Atulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Idwa mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang manyad saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Indu ning Divina Grasya, e mu isaup kekami. E mu isaup Ngening aldo ini, apin pu reng makatuki. Thanksgiving, Clementina de Castro and family, Edwin Friend, Apung Nanang Meat Store and family, Juanito and Leonora Santos Lim, Iluminada Paras and family, Mr. and Mrs. Ray and Mary Grace Garcia and family, Mr. and Mrs. Julius Cesar Anicete and family, Miss Milagros Feliciano, Tadeus Joseph Manahan, Librada Eustaquino, Roel Rosales, Rosel and Lilian Dizon, Ramon Espiritu and family, Christian Anthony Patron, Mrs. Erlinda Ong and family, Mark and Hedralyn David and family, Mr. and Mrs. John Irvin and Lovely Dungca and family, Linda Lyson and family, Gemma Erwina and Hustin Jake Calixtro, Mr. and Mrs. Mark Albert Manahan, Conrad Angelo Rosuelo, Mirna Bamba and family, Fortunato Maglalang and family, Zenaida Tuason and family, Suzette Castro and family, Arnold and Susan Bogato, Alex Soliza and LB Manaloto and family, Telma Manaloto and family, Emeline Medina, Alma Malyari and family, Rica Madlambayan and family, Riza Owen and family, Alex and Milagros Ramirez, Engineer Ariel Gerald Tolentino, Joseph Garcia and family, Patrick Cura and family, Matt Care Pharmacy, Rafael and Anjanette Kayanan, Michelle Magdaluyo and family, Carlos Simbol and family, Alan and Lenny Madlambayan, Iraida Candelaria and family, Canding Briones and family, Philip and Gigi Repato, Bricks and Mimi and family, Aida Cruz and family, Liza Ramos Pineda and family, Angel and Madeline Concepcion, Bel Concepcion and family, Regina Yalung, Mr. and Mrs. Jesse Samson and family, Chico and Sheila Rojas and family, Ray and Annette Reyno and family, Ramon Cayabyab, Jonah Candelaria and family, Garcia Lyson family, Aida Valencia and family, Rural Bank of Mabalacat Branch, Aida Rojas, Florencia Garcia birthday, Blue Ridge Water Refilling Station, Noel and Claudette Calma and family, Melaida Dizon, Mr. and Mrs. Norjen Kasupanan and family, Mr. and Mrs. Nelson Kasupanan and family, Mrs. Mirna Kasupanan and family, Jeanette and Dr. Camille Laksamana, Mr. and Mrs. Elgin Lustado and family, Edgar de la Cruz and family, Joseph and Beng Pasamonte, Romel and Wina Sambo, Abelardo Francisco, Sherwin Samson, Mr. and Mrs. Alex Soliza and family, Mark and Hedrolin David and family, Luz Biminda Dungca and family, Len Soliman and family, Joel Calaguas and family, Allen and Alice Magat, Mr. and Mrs. Michael Lyson, Don Teodoro V. Santos Institute, Jason Ryan De Leon birthday, Freddy and Nelisa Datu, faculty and staff of Mabalacat Institute, Administration of Mabalacat Institute, Ronald Cherty and Gian Tuason, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Normita de Guzman, Mr. and Mrs. Bill Samson and family, Diosdado Laksamana and family, Cherry Briones and family, Argel Joseph and Elmarie Kasupanan, Zenaida Paginto and family, Mr. and Mrs. Carlito and Natalia Medina, Mr. and Mrs. Angelito Cuja and family, Christina Macaspac and family, Joha Candelario and family, Kokoy Baro and family, San Joaquin Elementary School teachers, staff, and pupils, Mr. and Mrs. John Paul Icasiano and family, Evan Reb Paras, David Di Maria and family, Conrad Angelo Rosuelo birthday, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Denise and Maricel Lumpay and family, Saint Thomas More College Clerk, Dizon Marcelo family, Joel and Mariano Baldo, Perez family, Jose and Rosario Gonzalez, Lesil Velasquez and family, Mabalacat Public Market, Lily Grace Dizon, Mary Grace Remolin, Princess and JC de los Reyes, Mariel Castro and family, Lino Paras and Joy Roa, GR Bank Mabalacat Branch, Bam, Raquel and Emery Gutierrez, June and Susan Sarmiento, Joel and Rosalyn Yumul and family, Agnes Figueroa, Joshua Ken Policarpio, Ryan Christian Sanggalang, Suzette Castro and family, Maiko Cruz and Crystal De Castro, Sibal and Siwag family, Jonas Bernard and Michelle, Romel Soliman and family, Mr. and Mrs. Arvin Pangilinan, Mr. and Mrs. Ranel and Rosen Ocampo, Brenda David, Blessed and Direct Supplier, Hermie and Leonie Ocampo, Angie Melendez, Mr. and Mrs. Bill and Lani Samson, Mr. and Mrs. Ranel and Rosen Ocampo, Light Life Home Care Services, Corazon Mercado, Canlas family, Angelita Pereras Conanan and family, Silva family, Peds and Ruth Orsua and family, Jefferson Gamboa and family, Fernando Tuason, Nardo and Closarfina de la Cruz, Leticia Talens, Chopila Figueroa, Annette Morales and family, Salunga Morales family, Froy and Del Galang, Emily Soliman Black and family, Nick Tiglao and family, Erickson Rosel Villaruel and family, Jerome Rosemary Villaruel and family, Emerito Ami Villaruel and family, Give and Shoni Ramirez and family, Concepcion Madlambayan and family, Ano Nuevo family, Fernando and Jennifer de la Cruz and family, Danilo and Africa Navarro and family, Mila Gatmonton and family, Punsalan, Luge, Tuason, Raut family, Mrs. Feli Tang and family, Cynthia Canlas, John and Christine Thompson and family, Maricel Alayan, Irene Punzalan, Pacifico Balilo, Regner Nukup, Jennifer Icoy, Cramesila de Guzman, Cherry Manalo, Mr. and Mrs. Bernie Tenorio Apelado and family, Mr. and Mrs. Anthony Page and family, Engineer Ariel Gerald Tolentino, Mr. and Mrs. John Errol Palermo, Nuki family, Engineer Gaylord Rimbawa and family, Linda Andres, Mr. and Mrs. Rene Ignacio and family, Grace Moica and family, Romel and Evelyn Perez and family, Fred and Lucila de la Cruz and family. Marilu Tayag and Pangilinan family, Donida Morales and family, Coco and Doctora Essie Tungul Punsalan, Patrick Cura and family, Melanio Ursal, Lolita Sales, Alvin Sales, Kellen and Therese Tonet and family, Jaime Cortez, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan and family, Mrs. Marvin Asuncion and family, Randy Lowell David, Digna Laksamana, Mr. and Mrs. Fermin De Leon, Dolor Mangalino family, Mrs. Ofelia Dizon, Robert and Lorna Bundalian, Andres and Esperanza Magtoto, Roel Rosales, Ann Lacson, Crisaline Lacson, Auring and Linlin Dizon, Mr. and Mrs. Julius Cesar Anicete and family, Aris and Virgie Del Mundo, Mr. and Mrs. Roger Savino, Jesse and Violeta Sival, Amada Tuason and family, Luning Paras and family, Raymond Espiritu and family, Mang Inasal Mabalacat Branch, Aris and Lita Kasupanan and family, Zenaida Tuason and family, Amanda Manlapas and family, Carla Santos and family, Mirna Bamba and family, Conrad and Berna Rosuelo, Kapitan Robert Lyson, Adriano family, Choram Gilas and family, De La Cruz Espanta family, Loretta Gutierrez and family, Alvin and Nilda Ong and family, Jim and Leslie Espanta and family, Luwat family, Rachel Ann Dizon and family, Mr. and Mrs. Alan and Marife Dayrit Bautista and family, Marites Baldemor, Katens Catering, Bernadette Ednacot and family, Lizzie Aranillo and family, Amelia Manalang, Guillermo and Rosario Salunga and family, Marianito Salunga, Ian and Beck Madlambayan, Norma Madlambayan, June and Janet Dizon, Rosendo and Carol Escoto, Dr. Lilian Rose Dizon David, Annalyn de Guzman and family, Due family, Arlene Garcia and family, Mrs. Virgie Del Mundo birthday, KDC Dental Clinic, Mabalacat City Police Station, Ricardo Tua, Charmaine Pagio, Mr. and Mrs. Rodrigo Puig and family, Ariel and Noemi Pasia, Aileen and Jason Lagman, Ecotherm Water Heater Corporation, Emelita de los Reyes, Maurea Macabali Feliciano birthday, Frances Cordero birthday, Mrs. Anita Canlas and family, Estrella Morales and family, Eddie and Gay Angeles and family, Harmila Dato Cruz, Ramil Mariari, Mr. and Mrs. Billy and May Pascual and family, Reggie and Joan Punsalan and family, San Francisco Elementary School faculty, Arlene Dayaw and family, Loretta Alejandro, Corazon Ocampo. Special intentions, Christian De Castro, speedy recovery. Christian Punsalan, Christina Dayrit, Jocelyn Punsalan, Lisa Punsalan Carrion, Emeline Badlambayan Punsalan and family, John Punsalan, Nora Punsalan, Luz Punsalan Cunanan and family, Elvira Punsalan Machuca family, Levi Punsalan Cor, Rick Punsalan family, Nestor Punsalan and family, Imelda Punsalan Marzan, Aida Rojas, Ann Lacson, Crisaline Lacson, Julie Dizon and family, July Dizon and family, Mark Prince Yap, Engineer Mark Anthony de Guzman and family, Julian Oczon and Angelo Gabriel Oczon, complete healing. Evan Reparas, David Di Maria and family, Luz Biminda Dungca and family, Dr. Joshua Elmer and Doctora Katrina Dungca and family, GR Bank Credit Department, Bonifacio Lyson, Jonah Elijah Dungca, Tony Yap and family, Conrad and Borna Rasuelo, Mr. and Mrs. Nelson Pangilinan, Mel Ignacio and family, Brother Raj Malyari, SDB, Nicole and Mers Kayanan and family, Orlando Montemayor, complete healing. Carmen Concepcion Lapira, Engineer and Mrs. Joven Rivera and family, Christian Paulo Samson, RG Luat, Noel Kasupanan and family, Luz Adriano, healing intentions, Juliet and Betilion Sanchez, Redentor and Birma Ann Pascual and family, Myla Galang and family, Santa Ana Marie Angeles, Joy Roa and Catalino Paras, Baby Alice Natalie Kasupanan, Athena Bulan Mabalot, Leng Magtoto, Stanley and Amy Simpson, Eller and Malu Madlambayan, Naira Madlambayan, Agnes David, speedy recovery, Sobelia Aesthetic Dermatology, Corazon Torres, complete healing, Cora Bondoc, Presi Peña, Rem de la Cruz, complete healing, Francine Nicole Ann Dantes, Connie Dantes and family, Carmen Aliera family, Antonio Romero, Marlene Thomas, Willie Lyson, Lenny Chaka and family, Mervin and Mark Dizon, Michelle Mondero, complete healing, Roel and Tess Karangian, Elmer and Tina Sapanta, Ronald Pineda and family, Ian and Beck Madlambayan, Norma Madlambayan, Opilas family, Joel Miklat, complete healing, Aurora Bautista, complete healing, Nasli Kate Chongson, complete healing, Jose Pepe Hison, Elmer and Let Villarosa and family, Manuelito Sison, Cherry Albayalde and family, June and Josie Bondoc and family, Chan Lucas Pascual, Chan Lawrence Pascual, Rodora Hugo, Reggie Layog, successful operation. Sick Francisco Sibal, Manalo, complete recovery. Sibal family, good health. Milet Binal, speedy recovery. At para karing maldang kaladua da ri Justino and Candida, Renato, Mister Alberto, Vicente, Joseph Vincent, Rosalinda, Armando, Madinua, Lita, Velarde, Altagracia, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angelo, Elmer, Crescencia, Oscar, Angelito, Alejandro, Pedro, Engracia, Filomeno, Erlinda, Tomas, Demetria, Alpeder, Gerita, Gertrudes, Carlito, Regina, Miguel Senior, Marciana, Rolando, Olimpia, Joaquin, Maximino, Patria, Mary and Rufino, Nelly and Robert, Marcelina, Catalino, Beatriz, Celso, Rafael, Florencio, Joseph, Librada and Eustaquio, Jose, Joel, Pablo, Matilde, Elmer, Glicerio, Vitaliana, Danilo, Loreta, Jacinto, Emilio, Crisanta, Antonio, Restituta, Ann, Jay, Lolita and Florentino, Eliseo, Ricardo and Adelaida, Ana and Lourdes, Romeo, Rosalinda, Celestino, Silvestre and Victoria, Mary, Agustin, Seferina, Antonio, Agnes, Salvador and Angelina, Angelina, Ruben, Angelo, Dante, Pascuala and Francisco, Angelito, Luis, Ofelia, Celestino, Maria, Milagros, Danilo, Ulang and Josefina, Alma and Dionisia, Gil, Crescencio, Rufina and Antonio, Lourdes, Vicente, Gloria, Alejandro and Felicidad, Ariel, Hilaria, Rodulfo, Jose, Clarita, Euprisina, Fructosa, Rosendo, Edgardo, Hermana, Alan Michael, Charlene, Redentor, Maura, Natalie, Elias, Jose and Maria, Rosalina, Lucia, Nelson, Mila, Roberto, Elisa, May, Joe, Marcelina, Marcelo Senior, Marcelo Junior, Renato, Felicitas, Sheila, Harney, Honorio, Carmen, Celestino, Rosario, Juanito, Gaudencio Senior, Rosita, Rene, Bernardo, Mats, Aurelio, Lita, Armando, Madencia, Vicente, Alberto, Velarde, Altagracia, Ludivina, Rosa, Rogelio, Angelo, Crescencia, Alejandro, Oscar, Pedro, Angelito, Emery, Erlinda, Tomas, Engracia, Demetria, Joaquin, Olimpia, Tomas, Carlito, Regina, Miguel Junior, Marciano, Gilando, Pedro, Nicolas, Jayden, Liam, Renato, Manuel Senior, Alexandra, Nelia, Anastasio, Loreta, Benjamin, Norma, Aileen, Zenaida, Regina, Alberto, Arcely, Sobero, Domingo, Christopher, Rolando Senior, Fe, Herminio, Roland, Roy, Lydia, Freddy, Adelaida, Alberto Senior, Feli, Alberto Junior, Antonio, Magdalena, Francisco, Benita, Ben, Jose, Elena, Romeo, Jose Junior, Roland, Aladin, Corazon, Joel, Pedro, Eduardo, Flora, Seferino, Lourdes, Odon, Francisco, Antonio, Mercedes, Teotimo, Rolando, Carlos, Severa, Venancio Junior, Virgilio, Regalado, Primo and Regina, Cesar Beda, Norma and Benjamin, Jennifer, Adorable, Adorable, Juan, Lilia, Alma, Nicolas, Mercedes, Marieta, Evelyn, Jan, Lorenza, Fidela, Reynaldo, Eddie and Guadalupe, at ding maldang kaladuang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Mass sponsors, Florencio Dizon, Cory Dizon, Mayor Crisostomo Garbo, Board Member Crisanel Winwin Garbo, Mangalit Elementary School, Commission on Family and Life Honorarias, San Francisco Elementary School, San Roque Chapel Pastoral Council, San Judas Tadeo Chapel Pastoral Council. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salangsang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pag-amu-amu mi keka, king lupigan ne sana ning Dios, at ika, prinsipi ring ehersitos ning banua. King upayang tinggap mu king Dios, patulundungan ne king impyerno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu para king orasyon. Ing anghel ning Ginu, pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli la ning Espiritu Santo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku ing igkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangtuliran dabang na pengaku nang Jesucristo, Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu pu sang grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamakitawan nang taung Jesucristo, Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi na naman sana ing ligaya na at pangasubling mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mu rin, Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Amen. Lukluk ta pu saglit. Virgen pepanuanan ning Ginu, grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, e malen keka manigapu. King Niño Jesus, a anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, balen mi ika ing santunan. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang nalingan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayampun keka. Atulunan mi Apung grasya, king Anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang maniat saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Patulunan mi Apung grasya, king Anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu at kalam na, king bale yang maniat saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i tau. Indu ning Divina Grasya, e mu isaup kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Potang mamaus tamu king Ginu, pakiramdaman na katamu. Potang bibili tamu ing kekatang kayadwanan arapan na, pakibatan na katamu. Ing kapayapan na manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ba tang matampang agampanan ing makatalaga tang pamibie-bie, pibulayan ta la ngeni at sisian ding kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Iyagkas ta ngeni miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing Anak mu tinggap no ring kekaming kasakitan, ban ituru na kekami ing kayapan ning kapibabatan king makataung kapanamdaman. Pakiramdaman mo ring panalangin a daraun mi para karing masakit ming kapatad. Akilala ra sanang mepili lang maging santu ring sablang magdusa king sakit, kapanamdaman at kapansanan, at abalu rang makayagum la kang Kristo king keyang pamagdusa para king kaligtasan ning yatu. Ya ing mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. King e na tinap-tinapan Absalom, akatagpu na la ring sundalus nang David. Makasake ya king kabayu i Absalom, at daralan ya lalam na ning malabung a dutung a ensina. At misabit ya ing buntuk na king metung karing sanga. Mibitin ya i Absalom, at milayi ya ing kabayu. Ikit ne ning metung karing tauan nang David, at sinabi ne kang Joab, ngana, "Ikit ke pu i Absalom a makabitin king dutung a ensina." Kinangwa yang atlung tandus i Joab, at siksak na la king pusu nang Absalom. Makalukluk ya kanita i David, pilatan da ring pasbuldalan king lual, at ning pasbuldalan palub king siudad. Minukyat ya ing guardia king bantayan, at karin ikit ne ing metung a lalaking mumulaying palapit king siudad. Pepabaluan ne ing ari tungkul king ikit na. Ngana ning ari, "Nung magdili-dili ya ing taung ikit mu, pihung magdala yang balita." Ngana ning ari keya, "Keta na ka pa lumele," at miglele ya, at menahimik. Dinatang ne man kanita ing alipan a Cusita, at nganang sinabi, "Makamalayari, magdala ku pung mayap a balita para kekayu. Linigtas da na kayu ning Ginu king upaya da ring sablang magalsang laban kekayu." Dapot ngana ning ari keya, "Komusta ya ing kayanakan a i Absalom?" Pekibat ning alipan a Cusita, "Makamalayari, sana pu ing milyari ketang kayanakan a ita, ya naman ing malyari karing sablang kasalang yu at mig-alsa laban kekayu." At binayang melungkut ing ari. Menik ya at minta king silid a atyu babo ning pasbuldalan ning siudad, at karin ya menangis. Nganang sinabi kabang papanik ya, "O, ing anak kung i Absalom, ing anak ku, ing anak kung Absalom. Sana aku ing mete at aliwa ika, O Absalom, ing anak ku, ing anak ku." Ngana ning balitang miras kang Joab, menangis ya ing Aring David, at migpaldas uling mete ya i Absalom. Uli na nita, ing tagumpe king aldong ita, meging tagumpe ne ning pamagmalun. Uling abalitan da ring tau king tune nang kelungkut ning ari, ing pangamate nang Absalom a anak na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. Pakiramdaman mu ku, O Ginu, at pakibatan mu ku. Uling atyu ku king kakaluluan ampong kalipitan, ining bie ku keka sanang ingatan. Uling keka tapat na ku man, iligtas mu ku, uling keka ku susuyu, at keka manalig ku. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. Ika ing kakung Dios, inya malunus ka sa kanaku. Patitingapun ika ing ausan ku. Pamatulan me, Ginu, ining talasuyu mu. Uling kakung dalung, keka ipayabut. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. Pablasang malam ka at mapamatawad, O Ginu. Karing sablang mamaus keka, mitmu kang lugud. Ginu, dalangin ku, keka sanang pakiramdaman. Ing kakung dalung, keka sanang tingiran. King kaligaligan ku, saupan mu ku, O Ginu. Talakad tamu pu. Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku na. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayu yang dinalakit i Jesus king kangakba, atyu pa king pampang ning dagat-dagatan, pilupungan da ne ring dakal a tau. Dinatang yang metung a taung mayaus Jairo, metung ya karing talapanibala ning sinagoga. Panakit na kang Jesus, siniklod ya king arapan na, at nganang mekisabing mayap, "Maging alu ya pu ing anak kung dalagita, nung malyari, tuki kayu pu kanaku, at itumpak yu la keya ring gamat yu, bayang kumayap at e ya mate." Tinuki ne man i Jesus, at tikyan de ring tutung dakal a tau, misasaksakan lang lelele keya. Ating metung a babai karin, a 12 banuang kayayagasan daya, at tutu yang magkakasakit. Dakal na lang doktor deng linawe keya, at mimin na ing keyang pibandian king pamipaulu, dapot e re apapakayap ditak man, nune lalu ya pang misubi sakit. Abalita na ing sasabian da ring tau tungkul kang Jesus, inya mekisaksakan ya karing taung milulupung-lupung kang Jesus, angga king ikwa nang milapit king kagulutan na. Tigkil ne i malan, uling nganang sinabi king lub na, "Atagkil ke mu man a i malan, kumayap na ku." Kanita mu rin biglang tinuknang ing agus ning daya nang mayagas at dimdam nang kinayap ya. Inyang dimdam nang Jesus king ating upayang linwal keya, belikdan na la ring tau at nganang kinutang, "Ninu ing tinagkil king imalan ku. Ngarang mekibat ding kayang alagad, akakit mung dakalang tau ring sasaksak keka, at saka mu kukutang nung ninung tinagkil king imalan mu. Dapot sindu nang miglalawe i Jesus, panintunan ne itang tinagkil keya. Pablasang balu ning babai ing mipalyari keya, gagalgal yang linapit kang Jesus, siniklaud ya king arapan na, at pigtapat ne ing mabilug a katutuan. Sinabi nang Jesus keya, Anak, pepakayap na ka ning kasalpantayanan mu kanaku. Muli na ka ngeni at ipanatag mu ing lub mu, mayap na kang lubus. Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus, inyang ating mapilan a dinatang ibat king bale nang Jairo, mete ne pu ing anak yu, ngara, bat pangabalanan ye pa ing maestro. E na pinsingan Jesus ing karelang sinabi, nune ngana kang Jairo, e ka migaganaka, magtiwala ka mu. Ala yang aliwang tiki, nune mu i Pedro, at ding mikapatad a Santiago at Juan. Inyang miras na la king bale nang Jairo, ikit nang Jesus ing migugulu la ring tau. Dimdam na la ring tatangis at mangulele. Kalub na king bale ngana karela, bat magugulu kayu at manangis? E ya mete ing anak, matudtud ya mu. Dapot ila kelian de. Pepalwalan na la ring sabla, subalit mu ing tata ampong ing inda ning anak, ampon ding atlung alagad at linub la king kebilyan na ning anak. Tela ne gamat at ngana, Talita kum, ngana wari, Inang, sasabian ku keka, mibangun ka. Kanita mu rin mibangun ya ing anak, at saka ya linakad. Mengapamulala la ngan ding sabla. Maigpit nang penabilin Jesus karela, ing e ra panyabian iti kenuman, at inutus nang dinan deng pamangan ing anak. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi kekayu ngan pu. Mayap a bengi pu, Among. Aganaka ku pu, anyang magaral ku pa Manila, atin pung metung a kakaluguran a menagkat kakung magmerienda. Pero bengi na pu ita e. Pero merienda ya pa mu rin kaya. Dela na ku pu ketang medyu class pipanganan. Oneng anya pung milukluk na ku, o bat balamu ating masigla king kagulutan ku. O anyang mipayarap kung makanyan king gulut, mipakirut ku, artista ya pala atyu king kagulutan ku. Ulaan ye nung ninu. Father naman, karakal da ring artista, payu la me kekami, pasakitan mu kami pa. Bale pu, ninu ing artista a atyu king gulut ku? I Carmi Martin. Anyang akit ke, ay, kalagu na pala king personal. E ku pu balu nitang artistang kayabe na, pero lawe ku artista ya naman. Siguru ikayu pu, menakit na kayu namang artista. Aku pu dakal nang beses, uling pane la pung mayagkat den kareng parokya, lalu na pu king Manila. Deng pung artista, pansinan yu la pu, potang dinumug da na la deng karelang fans, pota pung magigitgit la, pota pung mangapiga la, lulual pu itang matsura dang ugali. Ikit ku pu kasi yan kanita. Nanu pu ing lulual dang matsurang ugali, potang mangasipit no kareng dakal a tau, magsuplada na la, ha? Magsungit na la, mimimua na la, makanita la pu reng aliwang artista. E naman pu e gana-gana. Pero bisa kong manakit artista. Yes or no? O, bisa la. Lawen ye pu ing siping yu. Kutnan ye, o kaya sabian yu kaya, "Artistahin ka pala." O, pota pu gitgitan tala rin, ne pu. King kekatamu pung ebanghelyu, i Kristo, dinumug ne mu naman pu reng dakal a tau. Lalu na pu anyang meyagkat ya kang Jairo, na pakayapan ne itang anak nang magdeliryu, itang anak nang mamamate. Nandin pu kasing abak, inalben ke pu itang animated palabas o cartoon segment ya pu king YouTube. Itang ining gospel tamu ngeni, deng tau talagang asnong karakal, panalukyan deng pilit ing Apung Ginu, mangagitgit ya ing Apung Ginu, mangasalaksak ya rugu ing Ginu, bakasi pu reng tau tatalnan dyang tatalnan ing Dios, ne? So, king kekatang ebanghelyo, a-imagine tamu pu, nung makananu ing Kristo, mangagitgit ya. Nung makananu ing Kristo, mangapiga ya kareng tau. Pero balu yu pu, ing Ginu tamu, e pu matsura ing pepalwal na, nune ing pepalwal na pu masanting mayap. Nanu ping linwal king ugali ning Ginu, anyang mangagitgit ya kareng dakal a tau, lunus. Itang lunus na atyu karin. Itang pamagdame na atyu karin. At itang kakatlu, yapin ing lugud kareng taung mangailangan saup. Nya lawen yu pu, dyang mangagitgit ne, minta ya pa murin king bale nang Jairo. Anya kapatad, i Kristo, king ebanghelyo tamu pu ngeni, mamie ya pung mayap a alimbawa kekatamu ngan na dapat mangyari kareng pagkakataung itamu pu mapipiga tamu mu naman. Pero king ebanghelyo tamu pu ngeni, aliwa mu pu naman i Kristo ing mapipiga, adwa la pa pung bida ing mebanggit king ebanghelyo. Ninu pu? Mumuna i Jairo. I Jairo, nung lawen taya pu, kulang na mu siklaud neng talaga ing arapan na ning Dios. Bakit pu? Uling masakit ing kakamaten anak. Dakal na ku pu ikit pengari, inda. Na potang mate ya ing karelang anak, nu ku pu, e ko pu maibug lawen. Uling asnang kasakit a kasakit ing akakit ku king karelang lupa, potang tatangis la, lalu na potang makiarap la king kabaung na ning anak da, talagang asnang kasakit, sukdulan ing sakit a panamdaman da reng pengaring kakamaten anak. Anya naman, kapatad, king kekatamu pung ebanghelyo, i Jairo, talagang gewa na ngan, pintalan ne ing Ginu tang Jesus, bang kanita mu makisabi yang saupan ne king kayang problema, magigitgit ya king matinding problemang daratang, yapin pu itang maibug yang mawala ing kayang anak. Ing kakadwa pung magigitgit mu naman king kayang sitwasyun, yapin itang babaing mebanggit king ebanghelyo, for 12 years, dadaya ya. Alang makagamut kaya, alang makapakayap kaya. Magigisa ne pu ing kayang kayamanan king pamagpaulu, ala pa mu ring malilyari. Tatakut ya naman dugung mate. Pero anyang alben ke pu itang king cartoons, makatula ya pu ne, kikyak ne pung kikyak ining babaing ini. At anyang abalita ning Ginu tang Jesucristo, lumabas ya, kilala na ne pala, sabi na, atagkil ke mu ing kayang imalan, kumayap na ku. So, nanung gewa na nining babaing ini? Mekigitgitan ya pu, mekisaksakan ya kareng dakal a tau. Mitakid ya pa, at rugu, halus e ne pu mitalakad, mengadamusak ya pa kareng lalaki. Pero ketang cartoons, binawal de pung lumapit kang Kristo, uling babai ya. Pero e na pinsingan ita. At kaybat, pinilit nang makalapit king Ginu, angga ketang atagkil ne ing imalan ning Ginu tang Jesucristo. Karin pu asnang kasanting ing milyari. Bakit? E na ne man pu telan balat ing Ginu tang Jesucristo, pero balu na ning Dios ating tinalan king kayang imalan. Balamu ing imalan na ning Ginu ating talan kaya panamdaman na. Pero nanu pu ing tutu, ot bakit balu nang Kristo ing ating tinalan kaya? Kasi pu ating linwal a upaya ibat king Ginu. Makanita pala ita. Potang atatagkil taya ing Dios king kekatamung panalangin, ating lumwal a upaya, ing buri nang sabian, nanu man itang kayadwanan tamu king saup na ning kekatang kasalpantayanan, mipaltutu, pansinan na ning Dios, ipagkalub ne ning Dios. Anya lawen yu pu, pota palang magigitgit ya ing tau, sisikan ya kasalpantayanan. Anya, kapatad, yan pu sana reng aduang taung lawen tamu kareng kekatamung sarili. King kekatamu pung bie, lawen yu pu, madalas tamu mu namang mapipiga. Mapipiga tamu kareng mangabayat tamung sitwasyun a daratang king bie tamu. Mangapiga tamu pu king problema, mangapiga tamu kareng pagsubuk, mangapiga tamu kareng pressures king obra, king negosyu, king pamagaral, kareng kekatang relasyun kareng kapamilya tamu. Mapipiga tamu pu pasensya, potang deng kayabe tamung asahan king bale, maglutu na lang nasi, mangaduluk pa. Maglutu na lang ulam, malat o kaya matabang. Anya potang dasnan me pa ing asawa mu, malasing ya, magigisan ka pasensya. Potang reng anak mu, pasaway la, mangasias la buntuk, asnang kasakit, makapiga ing kekatamung panamdaman. Palagi tamu pung mapipiga, at patse mapipiga tamu pu, lawen yu ning minsan sasapak kayu, papali kayu naman buntuk, lulwal itang kasungitan tamu, lulwal itang e masanting kekatamu. Pero balu yu pu, atin tamu pung e balu. Nanu pu ita? Na potang daratang itang mapipiga tamu, balu yu pu bang ing Dios ing talagang mamiga kekatamu? Itang pipiga na katamu ning Dios king problema, pipiga na katamu ning Dios kareng taung pasaway a makapaligid kekatamu. Ot bakit na katamu pu pipigan ning Apung Ginu? Bakit na katamu sisipitan ning Apung Ginu? Ali pu para sira na katamu ning Dios. Pero gagawan na pu ning Dios yan, bang kanita lumwal itang pekamasanting kekatamu, to bring out the best in us. Ya pin pu ita ing sangkan. At balu yu pu nanu itang pekamasanting, pekamalagung diling buri nang ipalwal keka ning Dios, ot bakit pipiga na ka? Ya pin ing kekang kasalpantayanan. Itang maniwala ka kaya, itang mamagasa ka king Apung Ginu. O lawen yu, ining babai ngeni, uling masisipit ya king kayang sakit, mapipiga ya king sakit, nanung linwal kaya? Itang pekamasanting, ya pin ing kayang kasalpantayanan, kapauli na ning kasalpantayanan, kinayap ya. O, ikayu, agyu yu pa ing problema yu? Atin ko pu bang pagdalanan ngeni? Pota pung magigitgit kayu, sana yan ing lumwal a masanting kekayu, ing kasalpantayanan ing lumwal kekayu. Sana pu potang magigitgit kayu, e yu pu papalwal ing matsura, e yu pu papakit itang sobra kayung mimimua, e yu pu papakit itang managkas na kayu, e yu pu papakit itang magdalumdum na kayu panlalawe, e yu pu papakit itang malmura kayu kareng aliwang tau at kapamilya yu. Sana e pu makanita potang mape-pressure kayu. Sana e pu makanita ing papakit yu. Ing tutu na yan, ing Dios ing mamusit kekatamu, ing Dios ing mamiga kekatamu, bang kanita lumual ing mayap kekayu, lumual ing masanting kekayu, ya pin ing kasalpantayanan. Anya, kapatad, king puntung ini, metung ya mu pu talaga ing buri na ning Dios kekatamu, itang lumual ing mabanglu kekatamu. Lawen yu pu ing ungut, potang maglutu kayung ginataan, pipigan taya pu, bang kanita lumual itang malinamnam nang gata. O, ing ubas, bakit taya pu pipigan? Bang kanita lumual itang manyaman a yalak. O, reng sampaga, patse mepiga la pu reng sampaga, lumual itang banglu na, at ya pin ing gagawan dang pabanglu. Makanyan mu naman king tau, pipigan na katamu ning Dios, bang kanita lumual itang pekamasanting keka. At ing Dios, nanu ing pekamasanting para kaya, ing akakit na king tau, ya pin ing kasalpantayanan tamu. That is our greatest gift if we have a strong faith in Him. Matula yang matula ing Dios. Lulual ya ing kasalpantayanan, potang magkasakit tamu, potang atin tang buring gawan a magkasakit tamu, ing kasalpantayanan, yan ing sumaup keka, bang isuglung na itang bageng agyu tamung gawan king saup na ning Dios. Anya, patse magbusit na kayu, sana masanting ing lumual, ali pu matsura. Pota pung pinandit, kayari na pu ning misa, mamanuli kayu kareng pibale-bale yu. Siguru deng aliwa kekayu, dasnan yu ne naman ing asawa yu, makakera ne, mamau yang alak. Kauli yu king bale, akit yu reng anak, e la pa menos pinggan, mag-cellphone la mu, memurit la king cellphone, cellphone nang cellphone, pialung nang pialung, ne? Pansinan yu pu reng anak ngeni, kulang na mu ing lupa ra, mipakat ne king cellphone. Ale? O, makaka-pressure, ale? Makakabwisit pu, ale? Pero, lawen yu pu, ing Dios, tandanan yu, ing sabian yu king sarili yu, "Ginu, bubusitan mu na ku na naman, ne." Ale, makanyan pu ing gawan yu. Potang akit ye ing asawa yu, malasing ya, potang akit ye ing asawa yu, kabud ya mimua keka, e ye papatusan. Ing pakisabian yu ing Dios, simple mu, ing sabian yu kaya, "Lord, pipigan mu na ku na naman, ne. Lord, mamusit na ka na naman, ne." Balu yu pu, patse makanyan kayu paralan king bie, masanting ing pane lulual king ugali yu, ali pu matsura. Nya dinan ye pung ditak a twist ing kekayung sarili, bang e ko mibabad king kasalanan. Anya, good luck kekayu pu. May the best in you come out. Amen. Kaluguran kung kapatad, makatipun ta ngeni keti ban biayan lang pasibayu ring misteryu ning kekatang kaligtasan. Manalangin ta king lubus a mayupayang Dios, ban itugtug nang laganap king yatu ing keyang grasya at bie. Nga tamung sumabi, ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Ulitan taya. Ipakit mu kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Para karing sablang mitagulaling king bie ra king Dios, ban kapamilatan ning keyang grasya, manatili lang tapat karing karelang pangaku. Ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu. Para king kapayapan pilatan da ring bansa, ban mawala ing sablang kaligaligan, at ding sablang tau mabiasa lang sumuyung timawa king Dios, at king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Para karing mangatuang magdusa king kalungkutan, at karing sablang uring kapansanan, apakit ta sana ing kekatang lugud, kapamilatan ning pamaglingap ta karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Para kekatang sablang makatipun ngeni keti, mabiasa ta sanang matampang gumamit karing bage-bage ning kasalukuyan a bie, ban ataid da katamu painturu king alang anggang ligaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ipakit mu ing kekang pakalulu, O Ginu, at dinan mu keng bie. Ginu, dimdam mu ing panigapu ning kekang balayan a manyawad king ika mismu, tiru mung aduan da. Agad da sanang tanggapan ing pakibat a magmula king maglapo mung grasya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Talakad ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, at kekatang ikasaplala ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing lugud mu antabayanan ning balang pinandit ning bie mi, tanggapan mu ring panalangin at ain a daraun mi para karing masakit ming kapatad, ibalik mu ing masanting dang pamikakatawan, at alilan mung tula ing kabalisan mi para karela. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan ta ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Keya, binayu mu ing sablang bage at dininan mu ke ngang dake king kaganapan na. Bista man Dios ya, linubas na ing keyang sarili king kaligayan, at kapamilatan ning daya nang mibubu king krus, inatad na ing kapayapan king yatu. Uli nita miparangalan ya babo ning sablang lelangan at meging pagmulan na ning bie alang angga karing sablang susuyu keya. Inya kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag ta ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni, gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Arsobispo at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamalatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamalatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Bilang metung a pamilya ning Dios, abe-abe tamung panalangin. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang mananaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan mi ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Peace of the God who brings you life to burn in me. My spirit soars on the wings of my Lord. Singing glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvel in my sight, and holy, holy is God's. All that I am sings of the God who brings you life to burn in me. My spirit soars on the wings of my Lord. Mercy is from age to age, those who follow in faith. Who arms his power and strength and scatters all the proud of heart. Casting mighty from their thrones and raises up the lowly. All that I am sings of the God who brings you life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things, feeds the left within and protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. Promise known to those before, to their children's forever. All that I am sings of the God who brings you life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. Glory to the Lord, rejoicing in my Savior God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvel in my sight, and holy, holy is God's. All that I am sings of the God who brings you life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. Who arms his power and his strength and scatter all the proud of heart. All that I am sings of the God who brings you life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. All that I am sings of the God who brings you life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. On the wings of my Lord. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing saup mu king makataung kaynan, papakit na karing kapatad mi ing upaya ning malugud mung lingap, pakayapan mu la king kekang ganaka, at ibalik mu king kekang iglesia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit para king kapabaluan. Kapabaluan pu. Bukas pu ing magmisa tamu para king kawalung aldo ning nobenaryu, yapin i Reverend Father Maybrick Pelayo, ing kasalukuyang University Chaplain ning Angeles University Foundation. Ding pung sponsors and offerors, yapin pu ring makatuki: Lay Dominicans, Greeters and Collectors, Couples for Christ, Santa Ines CPC. Agkatan da kayu pung makiabe king pamagnovena at king banal a misa, ban samban ing Dios at pasaup kang Apung grasya, ban tarian na katamu king daklat ning kekatamung bie. Mumunang kapabaluan pa pu, king daratang a February 14, 2024, pagmasusyan taya ing Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Iti ya ing mumunang aldo ning Kuaresma, ing panaun ning pamag-ayunu, pamanyisi, at pamagsadya king pamagganaka, king pamagpasakit, kamatayan, at pamanyubli nang mie-bie ning Ginu. Malugud mi pung ipabalu na ding oras da ring misa tamu para king aldo ita, apin ding makatuki: 6 a.m. Kapampangan Mass, 6 p.m. Kapampangan Mass. Kambe na niti, malugud da kayu pung agkatan ban tumagun. Pabalu mi rin pu na detang atin palaspas a mebendisyun anyang milabas a banua, malyari mi la pung anyawaran at ituktuk king opisina, ban ilang gamitan gawan abu king daratang a Miyerkules de Ceniza. Dakal pung salamat. Kadua pu, antimong pamagmasusi king kapiestan ning kekatamung patulunan king daratang a February 2, ding merchandise team na pu ning kekatamung parokya, palimus la pung kandila a mabendisyun king February 1 and 2. Ding pung makatuki ila pin ding available pung kandila. Small candle, 5 pesos per piece. Medium candle, 20 pesos per piece. Number 18 candle, 25 pesos per piece. Number 19 candle, 35 pesos per piece. 3D glass candle, 100 pesos per piece. Agkatan da kayu pung maglimus kandila antimong saup pu king kekatamung parokya. Dakal pung salamat. Katlu pu, ding atin pung makasadyang pabinyag king February 2, 2024, malyari kayu pung palista king kekatamung opisina bayu pu ing mismung aldo ning kapiestan. Idala taya pu ing original and photocopy ning birth certificate ning anak a pabinyag. Ing pamagpalista angga ya mu pu king February 1, 2024. Kapat pu, agkatan da kayu pung manalbe bukas king kekatamung Awit Balaqueños a singing contest. Maganap ya pu iti kayari ning banal a misa king kekatamung event center. Kalima pu, ing akayabe tamu pung pari ngening kapitung aldo ning kekatamung novenaryo, ya ing kasalukuyang kura paroko ning Our Lady of Perpetual Help Parish, Moncada, Tarlac. Dinan taya pung mayap a oras i Reverend Father Alvin Ramos. Among, king lagyu na pu ning kekatamung kura paroko, i Monsignor Jose Lacap, ding Parish Pastoral and Finance Council, ding Fiesta Committees 2024, at ing mabilug a balayan nang Apung Gracia. Ipayabut mi pu ing kekaming kapasalamatan king kekayung pamanantabe kekami. Pasibayu pu, dakal pung salamat, Among. Talakad tamu pu. Ing kekatamung saup atyu ya king lagyu ning Ginu. A miglalang king banua't yatu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Indu na ning grasya ampo ning bie, ning pakalulu at kapatawaran, ilingun mu sana kekami ding mata mung mapamakalulu. Lawen mu ing kapagnasan ning kalatua't katawan. Ilapit mu kami sana king tapat a pamikaluguran king Dios. Pakiabut mu sana kekami ing kalam ning pamanatili angga king kataulian at ampat mung ika. O Maria, arapat mu ngan ing sablang arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin, paintulut mu sana kekami ing apakirasan mi king ika sa ing kekaming makapasubaling patulunan. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, pagsikapan ming apakibatan king dibinung Anak mu ing anggang grasyang pikalub na kekami, ban miyang asuyuan ning Dios king mimung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua't katawan ning balang metung kekami. King anti kaniting paralan, apapakit mu kekami ngeni ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at ikami naman ngening apangaintuliran mi ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu. Nabangnan mi sana ing maligayang dake at purian da ka karin king banua. Amen. Talakad tamu. Tuos misericordes oculos ad nos converte, et sub benedictum fructum ventris tui, nobis Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, mene kayu king kapayapan. Salamat king Dios.